Karl Olgeir Olgeirsson. Haukur Heiðar Hauksson heiti ég. Er þetta fyrsta skipti sem að þeir eru með í Eurovision? Nei, ég var með í fyrra, vann næstu því, en ekki alveg. Og svo var ég með 2003 líka. Ég hef aldrei tekið þátt áður. Ég hef horft einhvern tímann á þetta, gegn tíðina, aldrei tekið þátt. Lagið, er það sami fyrir Eurovision? Það var ekki sami fyrir Eurovision. Ég var bara eitthvað að labba í íbúðinu og svo allt einu. Fekki hugmynd og labbaði að píanónu. Strákurum minn satt í sófanum og ég var að spila. Hvernig finnst þér þetta? Ætti ég að gera meira svona eða? Og hann sagði, já, það er fínt. Það kom bara allt í einu og var ekkert í Eurovision. Það þú ert laga og texta höfundur. Já, ég var það. Þakku til ég fekk Hauk til að syngja það og sagði, má ég aðeins þannig að kíkja á textan? Og svo samt hann alveg nýja. Það var alveg orð. En Karli, nýkárum aðeins til. Við erum báður textahöfundur.